Gallwch ymuno ar lluoedd arfog yn 1 ar 15 oed. Gallwch gael swydd yn 1 ar 15 oed. Rhaid i chi dalu treth yn 1 ar 15 oed. Ac eto, allwch chi ddim â Pleidleisio mewn etholiadau. A ddylai gostwng roi Pleidleisio 1 ar 15 oed? Mae Llywydd Cynulliad Cenedlaethol Cymru, y Fonesig Rosemary Butler aelod Cynulliad, yn awyddus I glywed eich barn. When I've spoken to young people, they say they don't understand the issues. Well, we are now giving them a process of understanding the issues, understanding what it does mean. I mean, if they can work at 16 and pay tax, they can join the army, they can get married at 16. I'm quite sure they're competent enough to be able to vote. But it's not for me to say, it's for the young people themselves. And we're now having this 6-month consultation, and I hope that thousands of young people across Wales will take part, and we'll see what happens. Mae Llywydd Cynulliad Cenedlaethol Cymru, Rosemary Butler aelod Cynulliad, wedi ymrwymo I sicrhau bod pobl ifanc Cymru yn cael dweud ei dweud am y modd y caiff ei gwlad ei rheoli. Tuag at ddiwedd 2013, cynhaliodd hi ymgynghoriad mwyn gofyn I blant a phobl ifanc rhwng 11 a 19 oed yng Nghymru sut y maen nhw'n meddwl y gallen ni eu cynnwys nhw yn well yng ngwaith y Cynulliad. Fe gynhalio ni ymgynghoriad dy Gynulliad di, ddylid, dy ffordd di, rhwng 19 Medi a 30 Tachwedd 2013. Fe doethon ni ar hyd a lled Cymru I siarad â phobl ifanc yn ei gymunedau. Hefyd, cafodd barn ei casglu ar Facebook a Twitter a throi ein microwefan pwrpasol www.ddylid.org. Ers cynnal yr ymgynghoriad, rydym wedi bod yn cyflwyno newidiadau i'w gwneud hi'n haws I bobl ifanc cael dweud ei dweud a chymryd rhan yng ngwaith y Cynulliad. Un o'r pethau nesaf rydym am ei wneud yw cynnal sgwrs genedlaethol gyda phobl ifanc yng Nghymru am ostwng yr oed Pleidleisio 1 ar 15 oed. Fi'n meddwl yn syniad da, achos fel ni'n gweud, yn ôl y gyfraith, chi'n oedolyn pan chi'n 18. Ond fi'n meddwl bod pobl yn aeddfedu ar oedran gwahanol. So, sa'n meddwl pan chi'n troi'n 18, chi'n aeddfedu fel la. Fi'n meddwl bod rai pobl yn 16 yn digon aeddfed I bwysleisio barn mewn ffordd. Fi'n credu fi falle, wel, a pobl sy'n dal yn addysg yn ysgol, fi'n credu maen nhw'n deall lot mwy am gwleidyddiaeth na beth mae pobl yn 30 a 40 yn deall. Achos dim ond ar y teledu a y papur newydd maen nhw'n gallu darllen am gwleidyddiaeth. So fi'n credu pobl sy'n dal yn addysg a sy'n cael addysg am gwleidyddiaeth, maen nhw'n deall lot mwy am sut mae'r system yn gweithio. So fi'n credu dylsen ni gael hawl I bleidleisio, achos mae lot o'r materion ni'n neud gyda ni fel addysg, trafnidiaeth, mae fe lot o fe'n neud gyda ni. Fi o blaid yn sicr, yn teimlo bod llais pobl ifanc yn peth sydd ddim yn cael cyfle I cael ei glywed llawer dyddiau yma. Felly bydde gostwng yr oedran pleidleisio am peth mawr I ni, fi'n meddwl. Beth ydych chi'n ei feddwl?